Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Regi Ardianti dari Prodi Keperawatan Pengambilan tingkat 1. Di sini saya akan mempraktikkan prosedur melatih batuk efektif, dan perlengkapannya ada tisu, bengkok karena tidak ada digantikan dengan ini, seputum pot, dan air minum. Sebelum menyentuh pasien, lebih baik kita mencuci tangan terlebih dahulu. Selamat pagi, Dek. Saya di sini Regi Ardianti sebagai keperawatan yang menjaga pada shift siang. Di sini saya akan mengajarkan Adek batuk efektif yang dengan tujuan agar bisa mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan Adek dan menjadi lebih lega. Apakah Adek setuju? Pertama-tama, letakkan tangan Adek di atas perut agar lebih bisa merasakan pernapasannya. Dan selanjutnya lakukan menarik nafas selama 3 kali dan mengembuskannya melalui mulut secara perlahan. Pada pengambilan nafas yang ketiga, ditahan selama 3 detik dengan tujuan untuk menguatkan otot bantu pernapasan dan otot perut. Di sini saya akan mempraktekkan terlebih dahulu, nanti Adek bantu saya untuk menghitung pada pengambilan nafas yang ketiga, ya. Baiklah, begitu caranya. Apakah Adek mau mempraktekannya? Pengambilan nafas yang pertama, keluarkan secara perlahan. Terus yang kedua, ketiga, 1, 2, 3. Nah, begitulah caranya. Nanti kalau Adek lakukan ini secara terus-menerus sampai dahaknya mau keluar, nanti akan menggunakan ini untuk menampung dahaknya. Jika Adek memerlukan bantuan saya, silakan panggil saya. Sekarang bagaimana? Apakah kondisi Adek sudah cukup baik? Sudah baik. Baiklah. Baiklah, sekian video praktik dari saya. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.